Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam puisi. Baik, cikgu akan membicarakan package yang kedua, iaitu menyentuh aspek bahasa dan aspek isi dalam sajak. Kenapa begitu? Kerana sajak yang baik ialah sajak yang seimbang antara bahasa dan isinya. Bahasanya bagus, cantik. Isi yang ada pemikiran, isi yang ada nilai moral, isi yang ada nilai pengajaran. Jadi yang pertama, dari segi bahasa. Bahasa ini menjadi wadah yang menghantar pemikiran seorang penulis. Seorang penulis apabila mahu menulis sebuah sajak, dia mesti ada sesuatu yang nak disampaikan kepada pembaca, kepada pendengar. Dan sesuatu yang nak disampaikan itu kita namakan message. Jadi orang tidak menulis saja, orang tidak berkarya kosong, mana tidak ada tujuan. Seorang penulis mesti ada tujuan. Tujuan itu tujuan yang baik, tujuan yang kita kata mengharapkan karyanya boleh membina insan, boleh membangunkan manusia. Okey. Apakah bahasa sajak yang baik? Bahasa sajak yang baik secara mudah dipahami ialah bahasa yang cantik, bahasa yang puitis, bukan bahasa biasa. Sebagai contoh, sebagai contoh, kalimat biasa, petang di tepi pantai, itu kalimat biasa. Tetapi kalau kalimat itu mau diangkat ke pentas puisi, maka kita mungkin menulisnya begini: sore di gigi laut. Sudah berbeza antara petang di tepi pantai dengan sore di gigi laut. Itu maknanya bahasa kalimat biasa sudah berubah, transform kepada kalimat yang puitis. Baik, contoh yang kedua, peristiwa malang itu berlaku semalam. Itu bahasa biasa, kalimat biasa. Tetapi kalimat yang lebih cantik, lebih puitis, hanya setitis darah masih terasa basah. Basah. Ini ada perbezaan. Jelas peristiwa malang itu berlaku semalam, biasa saja. Tapi apabila kita membaca kalimat hanya setitis darah masih terasa basah, puitis. Contoh yang ketiga, bagaimana kita kata bahasa biasa itu kita boleh ubah menjadi bahasa yang puitis. Hujan telah berhenti, hujan telah terdetak, hujan turun berhenti. Bahasa puitis, hujan mengangkat kakinya ke langit. Berbeza. Jadi inilah kelebihan pada seorang penulis, pada seorang penyair. Kalau orang biasa, dia bukan penulis, bahasanya biasa-biasa. Tetapi bagi seorang penulis, bahasanya cantik, bahasanya puitis. Inilah maksud cikgu bahawa bahasa sajak itu namanya mesti puitis. Tetapi kalau sekadar bahasanya puitis, isinya tak ada, ataupun isinya tidak ada unsur-unsur moral kebenaran, maka sajak macam itu kita panggil sajak bombastik. Dan sebaliknya, kalau karya atau sajak itu isinya bagus, bahasa tak bagus, maka sajak itu dipanggil sajak prosai. Maka itu dalam konteks terus muda, terus remaja, kita nak lahirkan bukan saja bombastik, bukan saja prosai, tapi kita nak lahirkan sebuah sajak yang bagus. Kita lihat aspek yang kedua. Kan cikgu kata tadi, sajak terdiri pada dua aspek, bahasa dan isi. Bahasa kita sentuh. Sekarang cikgu nak menyentuh aspek yang kedua dalam sajak, iaitu isi ataupun pemikiran. Seperti yang cikgu katakan bahawa seorang penulis apabila menulis sebuah karya, sebuah sajak, dia mesti ada mesej baik yang nak disampaikan. Maka itu
timbul tanda tanya. Apakah isi yang bagus? Apakah pemikiran yang bagus? Ada dua. Isi yang bagus ada dua. Yang pertama, ada nilai moral, ada nilai kemanusiaan. Apa itu nilai moral? Senang saja, nilai moral itu nilai baik. Kalau kita tulis saja nak suruh orang tolong orang, tulis saja nak suruh belajar rajin-rajin jadi orang yang berjaya, itu ada nilai moral. Kalau kita tulis saja nak membangkitkan semangat kebangsaan, mempertahankan kedaulatan tanah air kita, maka itu pun kita namakan nilai moral, nilai yang bagus. Nah, ini mesej kita, ini tujuan kita menulis saja. Kita nak supaya orang yang membaca dapat menangkap apa yang nak kita bangunkan dalam diri kita. Nak menjadi seorang yang patriotisme, menjadi seorang pelajar yang rajin, menjadi seorang yang suka menolong orang dan sebagainya. Inilah yang dikatakan nilai moral atau nilai kemanusiaan di dalam saja. Yang kedua, isi atau pemikiran yang bagus harus ada nilai kebenaran. Di mana letaknya nilai kebenaran? Senang saja. Nilai itu benar kalau diterima oleh masyarakat umum. Contohnya, kalau orang pergi mencuri, masyarakat di mana pun, di Malaysia, di Singapura, di Kemboja, di Amerika, menganggap bahawa itu kerja yang tidak bagus. Maka itu nilai itu tidak benar. Seluruh majoriti masyarakat tidak menggalakkan orang mencuri. Maka artinya nilai kebenaran tidak ada. Apa nilai benar? Macam kita kembali pada nilai moral tadi. Kalau seseorang itu suka menolong orang, masyarakat di mana pun di dunia ini memang menyarankan kerja macam itu. Kerja tolong orang, kerja mempertahankan negara. Inilah yang dikatakan nilai kebenaran. Okey, cikgu simpulkan. Benar mudah saja dua perkara. Kesimpulannya, sajak yang baik ialah sajak yang seimbang. Antara apa? Antara bahasa dan isi. Bahasanya mesti cantik, bahasanya mesti baik, bahasanya mesti puitis. Isinya mesti isi yang menyarankan nilai moral, yang menyarankan nilai kebenaran. Itulah saja yang baik. Okay. Kata Mada Pujangga. Kata Mada Pujangga. Mata pena. Mata pena itu seorang penulis tulis sesuatu lebih tajam daripada mata pedang. Maksudnya seseorang penulis kalau dia bagus dalam berkarya, dia boleh membangkitkan semangat. Contohnya semangat mempertahankan negara. Hanya dengan baris-baris saja semangat itu dapat membakar dalam kalbu kita. Dan kita akan bangkit sebagai rakyat yang sayang akan negara kita, dan kita akan mempertahankan negara kita. Ini yang dimaksudkan oleh Pujangga tadi. Mata pena lebih tajam daripada mata pedang. Dan sebagai penutup pada bicara pakej kedua ini, cikgu nak baca sajak yang boleh dianggap baguslah sajak cikgu sendiri. Sajak cinta. Sajak ini termuat dalam antologi yang cikgu tulis, Kita Akan Dewasa, yang pernah menang hadiah yang ketiga peringkat kebangsaan. Dan di dalam antologi ini ada sebuah sajak judulnya Cinta. Sajak cinta ini termuat dalam Tekkomsas beberapa tahun dahulu. Begini bunyinya. Sebagai kesimpulan bahawa inilah contoh sajak yang bagus. Aku cinta padamu wahai laut yang bergelora, kerana aku bisa belajar menjadi seorang jejaka yang tabah menerima cabaran. Aku cinta padamu wahai langit yang luas, kerana aku bisa terbang bebas menjelajah dunia yang saujana antara batas dan tradisi.
Aku cinta padamu, wahai gunung yang tinggi, kerana aku bisa menjadi seorang pendaki gagah yang tidak cepat menyerah kalah. Sekian untuk backlist yang kedua. Terima kasih.